Akhirnya, pasang water heater di kamar mandi. Aku pilih Ariston karena brand yang sudah terkenal dan merupakan spesialis water heater di Indonesia. Pemasangan langsung dari teknisi Aristonnya juga loh. Aku pilih Ariston dengan tipe Slim 3 top Wi-Fi, kapasitas 30 liter, yang bisa digunakan untuk mandi mulai dari 3-4 orang. Water heater ini juga dapat terhubung dengan handphone, jadi bisa dikontrol lewat aplikasi Ariston.net. Melalui aplikasi, kita dapat mengatur mengenai konsumsi daya, penjadwalan pemanasan air, dan kontrol suhu. Pokoknya mudah dan menyenangkan. Desainnya juga cakep, pas ditempatkan pada kamar mandi dengan ukuran kecil. Tertarik juga untuk pasang? Langsung check out aja deh.